Chery geçen sene ve ondan önceki sene Türkiye'de bulunurluk konusunda diğer markalar çok zayıf kalırken bir anda çok yüksek adetli otomobiller getirerek pazara bomba gibi düştü. Dolayısıyla fiyat avantajı da olduğu için çok sağlam adetler sattı. Mesela MG de çok hızlı bir giriş yapmıştı Türkiye'ye 2021 yılı itibariyle. MG de SAIC motor grubunun çatısı altında olan bir marka. Baktığınız zaman elektrikli otomobiller, benzinli otomobiller, hibrit otomobillerle, farklı modellerle, farklı segmentlerle birçok müşteri kitlesine ulaştı. Sağlam adetler yaptı diyebiliriz.